Okey, uh, Engkah ke gempuru kitai. Jadi awak ke kitai sama semak kitu au ngai nyadi dalam kandang ya. Okey, selamat datai sekali baru ngagai semua bala ke enggau live mega malam tu. Kitai pechaya malam kitai ti besampi, besampi begulai pechaya Tuhan terus bekereja ba tengah-tengah kitai. Ya, malam tu mega kitai uh, asai ke bebas deka besampi, deka uh, nyembah Tuhan begulai ba endur tu. Awak ke utai ti badas terus nyadi ba kitai. Au, jadi Ingat jadi ku tunjuk ke diri tu berdiri. Okey. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke malam tu ngau awak ti chukup badas lemai tu kami nemu Tuhan ti udah nyikap nyedia ke setiap pengidup kami nyedia ke ati kami endur kami datai lalu kami datai kami deka ngasaika kami deka menikmati hadirat kaul kami enggau Tuhan ba malam tu awakka malam tu nyadi malam endur Tuhan ngereja utai ti badas endur Tuhan ninga ke sampi kami endur Tuhan bekereja ba setiap pengidup kami. Tuhan terima kasih. Awak ke malam tu di indah dini-dini endur bala raban kami, indah bala ti enggau kami live, awak ke Tuhan terus bekereja ngelawa setiap pengidup sida. Kami besampi dini-dini endur kami bediri diau dia bisi Roh Kudus Tuhan, pengelepas Tuhan terjadi. Indah yakin sakit Tuhan ngerai ke kami. Ya ke dalam pergumulan Tuhan meri oh pengelepas sukacita datai ba setiap pengidup kami. Terima kasih apai malam tu kami percaya awak ke bisi enggau kami. Terima kasih Tuhan berkat ke gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Awak ke nama Tuhan dimulia, nama Tuhan dikemesai. Dalam nama Jesus. Kejaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia. Amen Tuhan. Awak ke mulia Nuan terus diayan ke ba tengah-tengah kami. Ari ati kami, kami meri terima kasih ngagai Nuan. Indah awak ke roh kami nyembah Nuan. Ati kami ngaku Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Raja ti patut dimuliaka, laban Nuan layak, Nuan patut nerima semua iya. Tuhan kami ngengkahka pengidup kami malam tu ba jari Nuan. Awakka Tuhan dalam sembah puji kami, awakka nama Tuhan ditinggika. Ari lubuk ati kami Tuhan, ati kami aus ke Nuan. Ati kami lapar, awakka pengidup kami seruran diiri dipenuhka Enggau Roh Kudus Nuan ti terus mengalir indah baka sungai nengah pengidup kami. Lalu nengah pengidup kami, iya ngelekai ngagai pengidup orang bukai, indah ngagai bala bakih kami, ngagai jiran kami, ngagai komuniti kami. Lalu malam tu Tuhan Jesus, awakka, oh ya, kami ngangkatka nama Nuan ba endur tu. Nama Nuan ari atas semua iya. Nama Nuan dikemesaika. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Apai. Terima kasih di dalam pujian sembah kami. Nya awak ke nyadi tahta. Nyadika, oh ya, nama Nuan dikemesaika. Nama Nuan dimuliaka. Terima kasih Tuhan. Kami menikmati ba endur tu hadirat Nuan, kekudusan Tuhan ba endur tu. Apai, terima kasih. Awak ke Tuhan. Kami terus aus. Indah malam tu, kami terus ngelalu awak ke Tuhan. Terus ngereja, bekerja ba tengah-tengah kami. Tuhan, kami deka awak ke kami lebih agi nemu isi ati Nuan. Awak ke kami lebih agi nemu kami deka semak. Lalu terus semak enggau Nuan. Tuhan, awak ke penyembahan kami ukai nyadi ke rutin tang penyembahan kami awak ke nya nyadi baka piring ti idup nengah pengidup kami empu kami ngengkah kia wangian nengah pengidup kami haruman kena ngenyenangka ati Tuhan. Oh, terima kasih Apai. Terima kasih. Awak ke pengidup kami baka bebau rengut ti nyelama ngagai setiap pelusuk, setiap endur. Terima kasih Apai. Terima kasih. Oh Jesus. Awak ke pengir, penghidup kami nyerangkap dalam urat ti ngiga sungai, urat ti ngiga ai endur urat nya, endur batang nya terus idup tumbuh pengidup kami. Ngambi ngambi ari sungai nuan, ari pengidup nuan nengah pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Seperti rusa rindu Sungaimu jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku ku rindu. Seperti rusa, seperti rusa rindu sungaimu jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku ku rindu. Seperti rusa, seperti Kaulah Tuhan hasrat hatiku ku rindu menyembahmu. Aja dalam ati kami Semina semina Nuan Ti endur aku bepangkat Semina Nuan aja Dalam ati aku. aja Dalam ati aku. Hallelujah Jesus. Endang amat. Semina nuan aja endur kami bepangai Jesus. Semina nuan aja endur kami belempai Tuhan. Nadai petara bukai. Jesus siko aja. Nya alai lebuh Jesus bisi dalam ati kami Tuhan, dalam pengidup kami, lebuh kami minta Tuhan nuan nyaut sampi kami, lebuh kami ngangau nuan ninga ke kangau kami. Oh lebuh kami beseru nuan menjawab pergumulan kami. Tuhan malam tu iya nya malam kami manggai ngelempai ke pengidup kami sepenuhnya. Nadai siti tinggal di belakang tang semua nya diempu Tuhan magang. Semua nya dibai kami ngagai Nuan magang. Semua nya, oh Tuhan Nuan bekereja, Nuan bekarya, Nuan ngaduka, Nuan ngatur, Nuan ngaga nya nitihka peneka Nuan empu magang. Nya alai Tuhan, semina Nuan siku aja bepekara dalam semua pengidup kami. Tuhan, Nuan meh Allah Taala kami. Nadai utai bukai ti ulih ngamahka pengarap kami, ti ulih ngayahka pengidup kami. Laban kami bisi Tuhan ti siku aja ti nyadi Raja kami, ti siku aja nyadika pengari kami oh di depan musuh-musuh kami. Musuh kami. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Rabakasih, hallelujah. Oh, gagai kita biko kami ti ngangau ke Tuhan malam tu. Kami nemu Tuhan bisi ninga. Kami nemu Tuhan bisi bejako. Kami nemu Tuhan bisi ngayan ke utai. Ngayan ke genera Nuan, ngayan ke juluk ati Nuan, ngayan ke pengingin ati Nuan ngagai kami Tuhan. Yes, hallelujah. Kami terus semak datai ngagai Nuan. Kami deka nyembah Nuan Tuhan. Enggau dalam agi, enggau lebih dalam agi, enggau lebih dalam agi. Kami deka tama ngagai pelataran ti Maha Kudus, Maha Kudus, enggau Kudus agi. Yes, Lord. Jesus. Laban semina Nuan siku aja ti dikarapka kami, ti ditemu kami, ti betuai diri kami. Jesus. Hallelujah. Kami muai semua pengirau, muai semua penakut, oh muai semua penangi ke tisi. Tang kami semina bisi Jesus siko aja ba mua kami. Malam tu betunga mua enggau kami, malam tu berandau enggau kami, malam tu bersabda ngagai kehidupan kami. Yes, hallelujah. Malam tu, oh Tuhan Roh Nuan menenangkan jiwa kami. Oh, mententeramkan suasana dalam roh kami. Sehingga kami amat-amat tenang, damai. Dalam menikmati indahnya dalam hadirat Tuhan. Jesus. Utai bukai kami engkah ketisi magang. Tang semina Nuan siku aja ba buah kami. Ba ati kami. Yes, Lord. Jesus. Amen. Yes, Lord. Baik kami sembah Nuan, Tuhan. Dalam ibu Nuhan. Nyerahkan semua Kang asai ke teguh Nuan Dan dikingin aku Nadai kurang bukan Sapa gulinga Mana baka Nuan Tuhan Aku Tuhan Pulai ngagai Nuan. Semina Nuan, semina Nuan. Nuan aja dalam ati aku. Titus bagi tiga ayat lima. Iya nyelamatka kitai ukai laban kitai udah ngereja pengawa ti lurus, tang ulih pengasih Iya. Iya nyelamatka kitai ulih Roh Kudus, ke masu kitai lalu ngagedaka kitai baru, lalu meri kitai pengidup ti baru. Roh Kudus nya dituang Allah Taala ngagai kitai belimpah-limpah. Ulih Jesus Kristus ti Juru Selamat kitai, ngambika kitai digaga lurus ulih pengasih Allah Taala lalu. Kitai. Nama utai ti disadang kitai ba Tuhan? Iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya enggau Tuhan. Lalu sapa ti nyelamatka kitai? Nama kebuah kitai bisi ba endur tu maya tu? Laban Jesus empu ti milih kitai ukai kitai ti milih iya. Iya ti nyelamatka kitai. Lalu iya nuang jaku ti lemai tu nya nuang Roh Kudus. Roh Kudus iya dituang belimpah-limpah. Awakka Roh Kudus ti dituang belimpah-limpah nya melimpah lalu lilih ngagai orang bukai. Lalu ngelema mega ngagai orang bukai ari rumah sembiang tu. Tuhan, kami sangat beterima kasih. Laban nuan Tuhan ti Allah Taala ti udah milih kami. Nya alai kami deka terus diau nyadi ke Tuan kami, nyadi ke Raja kami, nyadi ke Apai kami, nyadi ke Penulung kami, nyadi ke Penyelamat kami laban nuan ti udah milih kami Tuhan. Nya alai nuan nuang Roh Kudus nuan Tuhan. Awakka Roh Kudus nuan terus dituang. Mengalir baka ai sungai ti enda nemu putus, Tuhan. Awakka Roh Kudus Nuan nya belemak ba endur tu, Tuhan. Belemak ba ati kami, belemak ba runding kami, Tuhan. Awakka siap iku ngasaika nama reti urapan Roh Kudus Nuan Allah Taala. Jesus naka Telah ngena leka jaku. Pemanah Nuan nadai ulih ditelah kami, Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, ajar meh kami terus ngerinduka ati Nuan. Ajar kami terus begempung, Tuhan, anang ngasuh Sitan enchuri pengerindu Nuan ba rumah sembiang Nuan tu, Tuhan. Anang ngasuh Sitan enchuri pengerindu kami mega ngagai Nuan. Awakka Nuan terus, Tuhan, ngesil kami. Awakka Nuan terus nyaga nguta setiap iku kami, Tuhan. Lebih agi Tuhan nyerahka semua perambu kami, semua pengawa kami, Tuhan. Awakka kami terus begempung, Tuhan, diau sati sepenemu dalam Nuan. Awakka kami mega Tuhan terus, Tuhan Jesus ngasi nangika Nuan laban Nuan ti udah milih kami. Awakka Roh Kudus Nuan ti dituang ba kami dikena kami enggau naka pemadas, Tuhan. Lalu diibun diintu kami, Tuhan Jesus. Awakka Nuan, Tuhan ti Allah Taala, terus nyikap kami nyadi murid Nuan ti ngasi nangika Nuan. Kami enggai nyadi eklisia, nyadi orang Kristian aja, Tuhan, munyi ti udah diajar Nuan. Tang awakka kami nyadi murid Nuan ti ngasi nangika Nuan, ti ulih ngerinduka ati Nuan. O Tuhan, lalu mai orang datai ngagai Nuan. Semua utai ngagai chari nuan Jesus, ari ti mit ngagai ti besai. Beri kami pengering lebuh kami lemi. Beri kami penemu lebuh kami nadai penemu. Beri kami Tuhan Jesus pengerai lebuh kami nadai pengerai. Beri kami Tuhan nama utai ti ti beguna kami setiap hari. Ampun kami Tuhan, kami ngaku kami lemi. Kami mayuh pengurang, kami mayuh penimpang laban. Tang kami naka ulih alignment kami Tuhan nitihka pengelurus Nuan. Terima kasih Apai. Kami nyerahka diri empu ngagai jari Nuan. Nyerahka setiap iku eklesia Nuan ba endur tu. Lalu semua pengawa kami Tuhan ngagai jari Nuan. Terima kasih Jesus. Anniversary kami Tuhan, sukan kami, ko group kami, nama-nama pengawa kami Tuhan. Awakka setiap pengawa dikereja kami untuk kemuliaan Nuan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Jesus. Urabashandalabasi. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus nuan nang manah Tuhan. Nuan nang cukup ya badas Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Jesus. Nuan ke pengasih te beri nuan Tuhan. Terima kasih ya Tuhan laban nuan udah nuang ke Roh Kudus nuan Tuhan Jesus bagi kami Tuhan Jesus. Nuci kami lalu meri pengidup kami nyadi menang dalam nuan Tuhan. Apai terima kasih indah ulih abi teliah nuan Tuhan Jesus kami ngasai ti bebas ke Tuhan. Kami ngasai ke pengampunan Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya. Jesus. Enah Mika bab ti keenam baris ti kelapan nyebut enda Tuhan udah madah ke ngagai kitai ari kitai nya baka tu ngereja utai ti lurus seruan ngayan ke pengerindu lalu diau begulai sejalai Mikah Tuhan udah madahka ngagai kitai utai ti manah. Utai ti diguna Iya ari kitai nya baka tu. Rindu lalu diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Haleluya Jesus. Apai terima kasih. Nya meh jaku ati nuan Tuhan Jesus ngagai kami. Awak kami Tuhan Jesus enda badu ngereja ke pengawa badas nuan. Awak ke kami Tuhan Jesus enda badu Tuhan Jesus ngereja ke peneka nuan. Awak ke kami Tuhan Jesus enda badu mandang ke pengerindu nuan Tuhan Jesus. Baik nya Tuhan Jesus ngereja pengawa badas ke nuan tauka ngagai orang ti ngelingi kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Pengidup kami tu Tuhan Jesus terus dikena kami Tuhan Jesus ngereja ke peneka nuan. Lalu ku besampi mega Tuhan Jesus ba dini-dini endur kaki kami nyingkang Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur kami mai pengidup kami Tuhan. Awak kami mandang ke Tuhan Jesus iya nya pengawa padas nuan ti dikereja nuan ngagai orang ti ngelingi kami apai. Eda Tuhan. Kereja indah ba minggu tu Tuhan. Hari minggu tu mega Tuhan cari nuan indah gumpuru uh, Tuhan besampi begulai enggau gempuru besai Tuhan cari nuan. Sampi kami Tuhan, kami nyerah ke pengawa besai tu Tuhan Jesus jari nuan. Awak ke Tuhan Jesus nengah Tema Tuhan Jesus. Awak ke gelumbang ti baru deka mai pangka ti baru Tuhan Jesus. Deka mai pangka ti baru ngagai bangsa enggau menua kami. Deka mai pangka ti baru Tuhan Jesus ngagai pengidup kami secara peribadi. Deka mai pangka ti baru Tuhan Jesus ari segi ekonomi, ari segi pendidikan, ari segi pengerai enggau ari segi setiap sudut Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan kami nyerah ke Tuhan Jesus. Awak ke nuan ti bekerja Tuhan Jesus. Awak ke nuan ti bekerja baka gelumbang ti ngalun ke semua utai Tuhan Jesus. Baka gelumbang ti Tuhan ngampuh ke semua utai. Baka nya mega Tuhan Jesus lebuh nuan bekerja nuan deka ngampuh ke kami enggau urapan nuan Tuhan Jesus. Nuan deka ngampuh ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Hadirat Nuan mengalir Tuhan Jesus ba pengidup kami. Ina ba setiap iku orang Tuhan mega Tuhan Jesus ti datai maya nya Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Nuan dikemesai, nama Nuan ditinggika Tuhan Jesus. Lalu kami serahka Tuhan Jesus, pia mega Tuhan Jesus, oh setiap pengawa ti bukai, pelayanan-pelayanan ba gerija tu Tuhan chari Nuan. Berkat ke setiap pelayanan Tuhan Jesus. Tuhan, nadai siti ti enda beguna ba Nuan. Semua nya chukup beguna magang Tuhan Jesus. Laban nya tekena Tuhan Jesus ngemesai, ngemulia ke nama Nuan siku aja Apai. Terima kasih Tuhan, indah kami besampi mega Tuhan Jesus, jaga ke setiap bala raban kami encari Nuan, awak ke Nuan terus bekerja dalam pengidup kami. Indah lebuh kami ti begawa Tuhan Jesus, Nuan berkat ke semua ya. Bala anak ti besekula mega Tuan Jesus, nuan berkat ke sida enggau pengelandik datai ari nuan Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya. Aram kita belagu baik aku semak Tuhan sekali lagi. Haleluya. Kena kita nutup sampai kita nyembah ya. Baik ku semak Tuhan. Dalam ibu Nuhan. Haleluya. Ku nyerahkan semua ya. Kuasai keteguh Nuhan. Haleluya. Tinggi aku. Nadai urang bukan Sapa guling ganti Nuhan Manah bakal Nuhan Tuhan Tolong aku Tuhan Ulang gagal Nuhan Sweet Dia Tuhan Sweet Dalam hati aku Dalam hati Dalam hati aku One last time Dalam hati aku Dalam hati aku Haleluya. Jesus. Lebuh kami datai semak Nuan malam tu Tuhan. Kami ngelala Nuan. Lalu kami mai semua utai ti dikemisi ba ati kami ngagai Nuan siku aja. Lalu nyerah ke ngagai Nuan maka. Kami enda ulih bepanggai ba dunya tu ti sementara, pekerjaan ti sementara, duit ringgit ti sementara. Tang kami bepanggai belempai ba Allah Taala ti kekal selama-lamanya. Ti enda kala berubah suba diatu enggau belama iya. Tuhan terima kasih. Ngagai Nuan siku aja kami bepanggai ngelempai ke semuanya. Sampai kami nemu nama reti jaku kami bepanggai ngelempai ke pengidup kami ngagai Nuan. Jesus, makin hari kami makin semak Nuan. Makin hari kami makin ngelala Nuan. Makin hari makin kami nemu peneka Nuan ba pengidup kami. Tuhan tu pengidup kami. Guna pengidup kami nyadi seseruan Nuan. Guna pengidup kami nyadi keperengka Nuan. Guna pengidup kami baka Nuan ti nempa periuk tanah Tuhan ngandi utai ti pemadu panas ba pengidup mata Nuan. Jesus terima kasih. Tuhan terima kasih. Tu tubuh Nuan ti besai. Kami besampi malam tu Tuhan berkat semua bala gereja kami. Berkat semua bala nembiak kami enggau berkat ti belimpah-limpah. Berkat ti ngelui agi ari sampi kami, ngelui agi ti ari dipinta kami. Oh, berekat ti ngelui agi ari ti ulih dipeda mata kami. Nya utai disediaka Nuan ngagai kami ti rinduka Nuan, ti ngelala Nuan, ti betuaika Nuan, ti belempai ba Nuan siku aja. Tuhan, kami istiharkan berekat Nuan nurun belimpah-limpah atas genap iku kami. Kami enda nemu nama utai ke diguna bala kami. Tang Tuhan Nuan nemu semua utai. Lalu Nuan nyendiaka semua utai enggau chukup iya belimpah-limpah. Tuhan terima kasih ba pungkur balut enggau darah Nuan. Lindung kami jaga kami enggau likun ari semua munsuh ti enda ditemu kami. Lalu lak ka kami menang ba munsuh kami Tuhan. Nuan madah ba mua munsuh kami Nuan nyendiaka hidangan makai besai lalu semua munsuh kami meda kami. Nya meh semaya Nuan ngagai kami. Jesus terima kasih. Terima kasih Apai. Lalu sampi baik kami pulai enggau selamat. Indah lebuh kami tinduk Tuhan nuan ngereja pengawa ajih ba pengidup kami. Nang amat pengawa ajih ti besai udah dikereja nuan lalu benung dikereja nuan lalu terus deka dikereja nuan nengah kami ti ngasika nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut Amen. Empat jari ke Tuhan. Tuhan berkat ke kita. Ya, kita bertemu baru ba hari oh, hari kedudi. Oh, ba live kita. Okey, terima kasih ngagai semua bala ke meda. Tuhan berkat ke kita. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday siapa? To you.